أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. Añí de asé Mufis Arkani, onorar muúntu añí hokkán hotá loiyaré házir óiyi. Aziya de asé foila cúrur mazé hoiyúm de asé añárar mujahéd ARSAr babute. Te hítara de asé fottí uggúa maramarir mazé, fottí uggúa zibor mazé alhamdulillah kamiyab ódde daházar. Mog bagi ókkolóre mari mari aré ziyata ziyata dóri loi aiyé de híyanor mazé Allar hañsé beca beci cúkuriya. Toi ekbar no, hobbar óiye de héndilla dahá giyé fottí thaimor mazé, yar age zalem sorkar accíl de híyake yó zalem ókkolóre maijjé, alhamdulillah, ehón de asé Mog bagi ze zalem sorkar asé, hé sorkaroré maredde daházar, Allah pakor hañsé beca beci cúkuriya. Hás gorí de asé kessú manúic de asé Arkanottún Rohingya mozolum báiyain de asé nizor zanoré basaibólla buli hoiyaré dhoilla dhoilla zagar mazé giyé, kessú manúic Bangladec farai faijjé, ar kessú maincé ek farattún arek farat zaiyaré táikke, héndilla kessú maincór góroré ar kessú saman fattiré oinno baáror Mog ókkole aiyaré lizar goi de héndilla de asé lof fa giyé, fúna giyé. Te de asé híinoré dóriyaré Mog bagi ókkole beca beci thiañ ókkol gunári magedde héndilla fúna giyé. Hás gorí de asé Arkanor mazé ehón foijjonto ekkán bút soler de, añára Rohingya musolman koumoré bútottún aleda rakí baade Mog koum ókkole, Borma koum ókkole miliyaré bút ókkol goródde fúna giyé. Te hás gorí de asé añárar hók asé Arkanor mazé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar mujahéd ókkole nizor maa baindor bodola loibolla buliyaré, zar hók te faibolla buliyaré ham gorér, fottí ekzone añárar mujahédolla dua goríba hás gorí. Te hás gorí mazé ekkán hotá hoiyúm de, añárar amire muhtaram Hafez Ataullah sáb damat barakatuhum, híballa Allar hañsé dua goríba, híbaye Arkanor mazé endilla ekkán ham jari gorí di giyé, yián de asé Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallam goijjé de héndilla ekkán ham. Te hás gorí de asé híbaré Allaye zoldi te zoldi karagar ziyolhánattú niyalai de fán fottí ekzone dua magiba Allar hañsé. Te alhamdulillah, te onora to yiántun bout dinor dikór zong ókkol gorér, te de asé ekkore 18 tarik, 9 mac 2025 mazé VDP dikko hás gorí de asé. ARSAr torfóttun arekkán hotá hoiyé de, añára bekkúlun bái bái, añára bekkúlun ek zati, añára bekkúlun musolman, fottí uggúa party ókkolóre dawot diyé ARSAr torfóttun, hondilla hén hoilé yar ageyó dawot híyan dil, añára bekkúlun ettefak ói nizor Arkanoré, nizor maa boinaindor izzotoré, nizor mosjid madrasa, nizor hókkín loibolla buliyaré fottí ekzone cesta gorí Arkanor mazé kolimar potakaré, kolimar botaré uraibólla buliyaré. Héndilla de asé ARSAr torfóttun fottí uggúa partyré, Rohingya koumor partyré dawot diyé. Toi de asé híyan de asé onora zodi oinno partyr báiyainde, oinno partyr maincé zodi añár hotágan fúnodde óile, híyan de asé onora ettefak óibolla cesta goríba buli aca gorír. Ar kessú kessú hotá de asé ziín oinno party ókkol asé añárar koumor bútore, híin de asé Arkanor mazé kessú kessú bái ókkol loiyaré de asé lorai goródde, maramari goródde héndilla fúna giyé. Híyan de asé añí héttinar, añí zodi sóiyi gorí zani faridde óile onoráre incállah sóiyi gorí zanai dibolla aiccúm. Añí de asé aijjó sóiyi gorí hoi no fari, hétolla onorár muúntu hoi no fari dua. Te hás gorí de asé Arkanottún ar kessú maa boinain refugee boinné Bangladecór kemor mazé, Bangladecór kemor mazé roilla borilla kotala kotoli, beporda, beháyai soledde híyanor mazé de asé añárar koumoré añí hoibolla saiyúm. Hás gorí de asé zar zar boinain, zar zar maa boinain, zar zar zíain tete sólibolla cesta goró. Añára zodi Allaré zodi no sinidde óile Allaye añáráre eri di felaibó, cúri di felaibó. Añára zodi Allar naformani goridde óile Allaye de asé añárar uzu rahámotor nozore no saibó. Hás gorí de asé ar kessú manúic de asé Bangladecór refugee kemottún, Bangladecór refugee kemottún de asé Malaysiar mazé aibolla saiyódde héndilla thaimor mazé Bangladecór murar mazé de asé Bangladecór BGBr átor mazé dóra háiye, operation salaiyé de héçe de asé Bangladecór BGBr átor mazé dóra háiye. Toi hás gorí de asé BGBr torfóttun elan goijjé de héçe de asé Bangladecór kessú asé, Bangladecór kessú asé de héçe bútore Arkanor manúic beci lof faiyé, Rohingya musolman beci lof faiyé de héndilla de asé zanaiyé. Te hás gorí de asé añárar Arkanor maa boinaindóre hoiyúm de asé Malaysiar mazé ehón hálot cúndor nái, onora farodde óile rasta híba de asé safety rasta no, híba de asé izzotor rasta no, onora farodde óile rasta híba no óibo buli aca gorír. Hás gorí de asé Bormar Arkanor mazé ehón foijjonto Mog bagi ókkol loiyaré, military ókkol loiyaré lorai ókkol soledde dormiyanor mazé Arkanor kessú kessú Rohingya musolman, Arkanor kessú kessú mozlum baf báiyain, maa boinain duk fadde aijjó foijjonto deházar. Hás gorí de asé tará tará hoijja bade aré mazé maijjé añárar koume duk fa. Te yar age de asé añáráre de asé ítara ek party boniyaré ki goijjé, añárar koumoré zulum goijjé, alhamdulillah. De asé Allar hañsé beca beci cúkuriya, ehón de asé kafere kafere baijjé. Te añárar koumoré de asé yar age beca beci zulum goijjé, duwá koum miliyaré, Mog edde Borma miliyaré, Allaye de asé ehón añárar tarár hín dahár, tarár koume koume hoijja der. Kintu héçe de asé tarár hoijjar zoriya añárar koum musolman báiyain, boinain kessú nuksan ódde daházar, kessú mal sompotti nuksan ódde daházar, mosjid madrasa ókkol tarár hoijjar zoriya Mog bagir edde militarir fitna fosador zoriya musolmanor beci beci sompotti ókkol luksan ódde héndilla daházar. Toi hás gorí de asé onora fottí zone dua goríba, añárar mujahid ziín asé híinolla, Bout din foijjonto lorai goijjé, alhamdulillah, fottí ekkán lorair mazé, fottí uggwá zagar mazé de asé kamiyab óiyore aiccé. Allar hañsé dua goijjum, Allaye fottí ekzonoré dilor mazé, monor mazé jihátor arzu tamanna rakíbolla buli aré.